الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tou grander, tou eloz, tou merit pou Allah subhanahu wa ta'ala, Rabbul Alamin, selwi ki donn nou lokazion, lasans, tawfik pou ki nou et prezan e pou nou gagn lokazion pou nou ekout li, Rabbul Alamin, so parol dan Souratul Fajr ki finn fek pas avek nou. Parmi bann kiksoz ki nou finn tande dan salat, se Souratul Jumu'ah e enn parti dan Soura Noun. Nou pran de morso dan sak de sa de soura la. Dan le premie, Allah subhanahu wa ta'ala, apre ki finn fer tasbih pou li subhanahu wa ta'ala, li Rabbul Alamin, finn fer nou konn konsernan limem. E zis apre sa, li dir nou ki se limem subhanahu wa ta'ala, هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم. Se limem ki finn anvway parmi bann ummiyin, bann ki pa ti konn lir, pa ti konn ekrir, bann ki pa ti konn nanye, nou kapav dir, رسولا منهم, enn rasoul, enn mesaze, sallallahu alayhi wa sallam, ki finn leve parmi zot. يتلو عليهم آياته, pou resit a zot, sa bann dimoun la, bann ayat depi zot Rab. Pou resit a zot bann ayat, bann verse depi Allah subhanahu wa ta'ala. ويزكيهم, e pou fer pirifikasion de sa bann dimoun la. Bann dimoun ki pa ti ena lakonesans, bann dimoun ki ti pe viv dan enn jahiliya, definitivman se bann dimoun ki pou komet bann kiksoz ki pa bizin, parski zot pa kone. Ki bizin fer aster avek zot la? Bizin tir dan zot sa lespri de jahili ki ti ena la. Bizin fer pirifikasion de sa bann dimoun la. Bizin reformat zot hard disk net, tir tou sa ki ti ena avan de bann pouritir lekel zot finn trape, zot finn pran, e met bann kiksoz ki pir, ki prop, ki korek, ki bon, ki drwat ladan. Donk, pou fer sa pirifikasion la avek bann la, ويعلمهم الكتاب والحكمة, e pou ansegn zot al-kitab, le liv ki Allah subhanahu wa ta'ala finn anvwaye, e pou ansegn zot al-hikma, e pou ansegn zot lafason de fer pli korek ki ena, pli bon ki ena, dan fason ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer. Donk, se sa mem ki pou sa, bann sertin oulama dir al-hikma, se as-sunna. Lasazes de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan so konpreansion de al-kitab, e lafason li konpran li, li tradwir sa a sa bann dimoun la, an parol, an aksion, li montre bann la, li viv li limem, li montre zot, se sa al-hikma. Se sa la pli grann sazes. E li finn et explike par as-sunna net an antie. Mision di mesaze sallallahu alayhi wa sallam, fer bann la kone sa dan Koran inn dir. Sa vinn depi Allah subhanahu wa ta'ala. O bann dimoun, pou zot kapav konpran sa, bizin koumans par letap de pirifikasion. Parski zot deza konn enn ta kiksoz, zot pa kone la, la. Zot pa konn sa ki ti bizin. Zot konn sa ki pa bizin. Pena sa enn dimoun ki pa konn nanye. Li pa konn nanye. Li pa kone bizin manze bwar, li pa konn dormi, li pa kone bizin marye, li pa kone swa la, li pa kone. Swa la, li deza pe fer. Kan vedir li pa kone la, sertin kiksoz ki ti bizin kone, li pa kone. Sa pa vedir ki li blink net. Non, li pa blink, li deza ranpli. Aster dan sa ranpli, li ranpli la, ou rod vini, ou rod met ankor ladan, ou kot pou rantre, kot pou pase? Ki bizin fer? Pirifie, netwaye, tir bann kiksoz ki deza ena la, tir sa. An dot mo, tou sa ki pa bon ki bann dimoun la ti ete, fer zot kone sa pa bon, arete avek sa, kit sa bann zafer la. Kan sa netwayaz la finn fini fer, aster, ويعلمهم الكتاب والحكمة. Aster donn lansegnman de sa liv la. Aster explike, bizin fer sa, sa pou koumsa, adopte sa dan ou lavi. La, aster ou donn li tou sa bann kiksoz la, li pou kapav ramase. Par kont, ou vinn avek li. Li dan enn sistem de pouritir. Li enn esklav, li depi gramatin, li leve ziska tanto, li pena letan ditou. So lavi inn deza fini programe. Aster ou vini lor la osi, ou dir li, "To bizin fer sa, to bizin fer sa, to bizin fer sa." Kouma li pou fer tousala? Pa dir pa bizin fer, bizin fer. Me selman kouma pou fer? Liber li de sa bann lasenn ki ena la, ki inn atas li la. Liber li de sa bann move pratik ki li finn pran labitid de fer la. Liber li de sa fos langazman ki li inn al angaz limem avek bann lezot andeor Allah subhanahu wa ta'ala. Tir tousala, pirifie de sa bann kiksoz la. Se pou sa ki bizin montre li ki apel tarout, bizin montre li kouma fer koufr avek tarout, kouma rezet sa bann la, kouma sorti depi sistem de sa bann la, kouma liber noumem depi de sa bann la. Kan ou et leze de sa bann kiksoz la, la letan ou dir li Allah subhanahu wa ta'ala inn dir fer sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn montre fer sa, la ou trouv sa dimoun la, li'nn vinn enn kikenn ki reseptif, li aksepte, li koumans trape, li koumans pran. Tank resipian ti deza ranpli, ou pe rod ranpli mem. Mem sa ki ou amene la, extra bon sa. Abe laba deza plin, kot pou met sa? Li kapav ti plin ek salte, ek malpropte, li ve li plin. Ou'nn vinn ek sa ki bon, dimoun la si trouve sa ki ou pe amene la, bon sa, li interese pou pran, kouma li pou pran li? Kouma, kot sa li pou met sa? Li deza ranpli, li deza deborde li. Mesaz di mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam, avan pou donn tou sa bann kiksoz la, la, ويزكيهم. Letap de pirifikasion, tire. Devid sa resipian ki'nn ranpli avek gonaz, avek sa ki pa bizin la. Sa lespri, sa leker, sa nafs ki finn ranpli avek tou sa ki pa bizin la, la. Tir tousala, devid tousala. A se moman, lerla ou met sa ki bon ladan. Lerla mem avek tigit bon, si ou'nn resi mete, apre avwar ki finn ena pirifikasion, insha Allah, ou reysi, ou pase kot Allah subhanahu wa ta'ala. Pase. Parski sa ki pa bon, inn fini anleve, inn gagn letan fer sa enn tigit, mem sa ki bon, pena boukou, pa fer nanye. Par kont, si ou rod fer boukou sa ki bon, san tir sa ki pa bon, ena gran risk. Letan ariv kot Allah subhanahu wa ta'ala, tou sa bon ki'nn fer la, letan gete, laba pa bon, inn depas li par trwa fwa, kat fwa, sink fwa, 10 fwa plis. Donk, sa letap de anlev pa bon la, li inportan. E letap de nou shahada, li koumans par samem, par le rejet, par le nettoyage, par tire, par tourn ledo, par delese, par rezete, par fer kouf avek tou sa ki pa bizin. Lerla ena plas pou amenn iman lor Allah subhanahu wa ta'ala dan fason ki bizin ena iman pou li Rabbul Alamin. Si ou vinn explik iman san ki ou montre dimoun kouma pou rezet tou bann pouritir, ankor enn fwa, ou refer li ankor. Swa li pa rant ditou, swa li rantre ansam avek li, si inn gagn ti plas, inn reste, li melanz ansam avek malpropte, wal iyadhu billah. Melanz iman billah avek tou bann malpropte ki nou deza pe sarye. Ki kont pou al rande devan Allah subhanahu wa ta'ala pou selwi ki fer sa? Li pe pran al-imanu billah. Selman li pran sa, li amenn sa, li met sa ansam avek tou sa lespri de malpropte, tou sa form de shirk ki li deza pe fer. tou sa bann lezot ilah ki li finn garde dan ninport ki form ki sa kapav ete, al melanz iman billah avek sa, se enn parmi bann pli grav kiksoz ki kapav fer sa. Inna shirka la zulmun azim. Donk, letap di mesaze, se kwa? Fer kone sa ena dan Koran, e samem ki pe vinn fer la, pou vinn tir netwayaz, answit pou met sa ki ena dan Koran la an detay, avek tou so bann explikasion ki ena, an swivan lafason de fer de nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E deziem parti, kouma nou dir, nou tous enn ti bout. Allah subhanahu wa ta'ala, parmi bann kiksoz ki finn dir nou dan soura Qalam, soura Noun, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Fala tuti'il mukazzibin, waddu law tudhinu fayudhinun." Allah subhanahu wa ta'ala pe donn nou lord, pe dir nou, napa swiv bann manter. Enn konsey, enn lord ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer nou kone, parski Allah Rabbul Alamin, selwi ki finn kre nou, li konn problem, mefe ki pou ena si arive nou swiv bann manter. E li subhanahu wa ta'ala finn dir nou, napa swiv sa bann la. Napa swiv sa bann manter la. Bann ki pe demanti bann kiksoz ki vinn depi Allah subhanahu wa ta'ala. Bann ki tou verite ki ou pe met devan zot, bann la trouv sa fos, bann la trouv sa manti. Tou sa ki pe amenn devan zot, zot pe dir, "Non, pa sa, sa fos sa." Tou zafer zot pe kriye fos mem zot. Kifer? Parski zot mem bann pli gran foste, bann pli gran manter la, la. Akoz sa ki zot kriye mansonz a tou sa ki zot pe trouve. Pa swiv sa bann la. Parski Allah subhanahu wa ta'ala dir sa bann la, ou kone ki kiksoz zot pe rode sa? Waddu, zot ena enn mawadda, enn lamour extrememan for. De kwa? Ki zafer ki zot extra, extra, extra kontan koumsa? Law tudhinu fayudhinun. Sa ki kiksoz ki zot pe rode, zot ki zot pe kontan la, zot pe kontan ki to fer bann konpromi avek zot, afin ki zot osi zot fer bann konpromi avek twa. Sa zafer la, bann extra kontan. Tir twa lor sa verite ki to ete la. Bann anvi fer li zot, me zot kone tir sa net koumsa, difisil sa. E zot kone zot ki zot, zot lor foste. E zot foste, li pa pou kapav tini li, ariv enn ler li pou kraze li. Donk ki zot rod fer? Zot rod fer enn ti amalgam, zot rod zwenn li. Twa, to ena sa ki bon, me selman dan to bon la, tir enn parti, fer pe konpromet avek zot ladan. E zot, zot deza pre pou fer konpromi, parski zot kone pou zot fos sa. Zot, si zot pou renons enn tigit, la zwenn enn tigit sa ki pou zot, e zwenn enn tigit avek sa ki pou twa, les nou roule ansam. Sa bann extra kontan pou fer nou. E Allah subhanahu wa ta'ala pe fer nou kone, sa bann la, zot ena enn lamour extrem ki pe atann kan to pou kapav konpromet enn tigit, afin ki zot osi zot montre twa ki zot dispoze zot. Zot dispoze travay avek twa, zot dispoze koopere avek twa. Me selman kan? Kan to finn desid pou fer enn tigit konpromi dan to din ki hak. Zot kone zot batay pou tir hak la net an antie, se enn batay perdi davans. Si zot resi fer twa zet enn ti bout ladan, zot extra kontan. Bel viktwar pou zot sa. Pou sa, zot aksepte rezet sa ki pou zot mem. Pou sa, zot pare pou fer konpromi lor zot mem zot bann kiksoz, lor zot mem zot bann sistem, lor zot mem zot bann lalwa. Zot dispoze zet enn bout ladan zot. Zis pou trouv twa zet enn bout de sa ki pou to isi. E enn fwa to'nn fer sa, bann la kontan, bann la fini gagne. E Allah subhanahu wa ta'ala fini fer nou kone ki ena sa bann la ki pou invit nou ver sa kalite piez la. E sagrin, me fodre pa per pou dir, se dan sa mem piez ki ummat net an antie, bizin dir dan preske so totalite, inn fini tom dan sa piez de konpromi avek bann la. Inn fini dakor pou rezet enn parti, pou konpromet enn parti, pou tir enn parti din, afin ki bann la osi kapav konpromet vinn ver nou. Inn fini fer. Pa'nn fer li, se pa avek lide, ah, bizin rezete, non. Inn fer li avek lide, pa pou aster la sa. Inn fer li avek lide, non, sa bout la nou gard pou pli tar. Inn fer li avek enn lide, sa pou tel landrwa, sa pou tel plas, sa pa pou sa plas la. Me tousala bann plan Shaitan sa. Ou'nn fini fer li. Ki rezon ou pe done pou ou'nn fer sa, ou ava al diskit ou kes kot Allah subhanahu wa ta'ala. Me fer, konpromet enn bout dan din la, inn fini fer. Lerla kan fer sa ki arive, lerla gagn bann fasilite depi sa bann mukadhibin la, bann ki pe demanti Allah subhanahu wa ta'ala, bann ki pe demanti din, bann la, zot ti deza pre pou konpromet zot. Lerla ou trouv bann la osi diminie zot latak enn tigit, ou trouv bann la osi koumans donn enn de trwa ti fasilite, e ou pe krwar, e gete sa, bel faver pe gagne. Le pri ki finn peye pou sa, se kwa? Pri pou gagn sa bann kitsoz la, se aksepte zot. Sa le pli gran pri ki nou finn peye. Pri de sa, rekonet zot kom bann selwi ki ena ledrwa pou gouverne lor later Allah subhanahu wa ta'ala. Ou rekonet sa, ki ou bizin? Nek mars ar zot kare kare la, ou gete ki ou pe lager, ou pa anvi gagn enn deziem konze piblik, enn pase par lane. Mars ar bann la. Tou mousalman, ale, zwenn ansam, al get enn ninport ki parti. Dir li get sa, nou pe amenn sa oumat la, kare kare, nou mars ar twa plin. Me selman nou bizin sa, nou bizin sa, nou bizin sa. Bann la done. Garanti bann la pou donn ou. La zot pa pe done, ki fer? Akoz ou'nn separe, enn parti al ar sa, enn parti al ar lot, enn parti pa dakor personn. Me zour ou dakor pou konpromet kare kare la antie, ou ale, ou al vanou avek enn ant sa bann la, tou sa ki ou dimande, ou gagne. Bann la pe atann kan sa arive zot. E Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone, bann la koumsa zot. Zot pe atann kiler ou vinn tom dan sa kalite bases la, pou ki zot si, zot montre ou ki zot bann dimoun de bonn fwa, zot akord ou. Pa enn problem sa. Ki ena pou donn enn konze piblik? Ki ena pou aranz enn masjid dan lopital? Ki ena pou met enn ti zafer par isi, enn ti zafer par laba? Ki problem ena ar sa? Me se sa mem ki nou pa gagn drwa fer la la. Se sa konpromi la mem ki nou pa gagn drwa fer. Se pou sa ki Allah Rabbul Alamin inn fini averti nou, fer atansion. Bann la pe atann kan to fer sa, e pe dir nou, fer sa zot, bann leres pe rod dir nou, pe montre nou, fer sa to kapav gagn sa. Fer atansion. Fer atansion, Allah Rabbul Alamin inn fini montre nou ki verite, inn fini fer nou kone ki bizin napa fer. Si nou trouv kikenn pe vinn invit ver lekontrer de seki Allah Subhanahu wa Ta'ala finn dir, otomatik nou fini kone dan ki panie bizin met sa bann kalite dimoun la. Pena pou diskit enn ta sa. Pe vini pou montre nou fer lekontrer de seki Allah Subhanahu wa Ta'ala finn dir. Kouma nou kapav ekoute? Kouma nou kapav aksepte sa? Sa se de morso ki nou finn gagn lokazion pou tande lematin. Nou demann dwa avek Allah Subhanahu wa Ta'ala, ki Allah Rabbul Alamin tini nou ferm, ki Allah Subhanahu wa Ta'ala donn nou sa letan pou nou fer pirifikasion ki bizin, e nou ranpli nou avek bann bon kiksoz, e enn fwa ki sa lafors la finn pare, insha Allah, napa pou ena okenn konpromi vizavi de sa bann la, e nou pou kapav revandik nou din dan fason ki li ete, dan so totalite ki li ete. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.